Hai teman-teman, kembali lagi bersama Bening. Hari ini kita mau mencari harta karun lagi teman-teman. Bening main apa itu? Hah? Bisa. Yuk kita cari harta karun dulu yuk sambil main lato-lato. Itu baskomnya ambil dulu di sini Bening untuk wadahnya. Kita ambil dulu teman-teman. Kita cari yuk harta karunnya di mana ya teman-teman. Di sini kita menemukan apa teman-teman? Coba kita lihat. Wow, kita menemukan mesin ATM. Wow, keren. Kita masukinnya ke dalam wadah. Kita juga menemukan gelas cantik berwarna merah. Wow, imut sekali ya teman-teman gelasnya. Ih, keren. Kita masukin ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan saus sambal. Wow, pedas. Masukin juga yuk ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan sendok makan. Wow, cantik dan imut berwarna pink. Keren. Kita masukin yuk ke dalam wadah teman-teman. Dan kita juga menemukan lollipop. Wow, berbentuk hati. Kita masukin yuk ke dalam wadah. Yang satu. Kita cari lagi yuk harta karunnya. Di mana ya teman-teman? Wow, di sini ada apa teman-teman? Coba kita lihat. Wow, banyak sekali harta karunnya. Kita menemukan suntikan teman-teman. Wow, besar sekali ya suntikannya. Kita masukin yuk ke dalam wadah. Kita juga menemukan gunting. Wow, guntingnya ada dua teman-teman. Ini gunting bedah sepertinya teman-teman. Buat bening. Buat bening. Oke, aduh sakit sayang. Kita masukin Mama yuk. satu, bening satu. Oke. Kita juga menemukan padu dokter. Wow, alat ini digunakan untuk memeriksa persendian teman-teman. Yuk kita masukin ke dalam wadah. Kita juga menemukan stetoskop. Wow. Wow, ternyata stetoskopnya bisa mengeluarkan suara detak jantung ya teman-teman. Wih, keren sekali stetoskopnya. Kita masukin yuk ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan alat untuk memeriksa mulut. Wow, kita masukin juga ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan bengkok teman-teman. Wow, keren. Wow, Bening sepertinya mau hujan Bening. Wow, masuk. Teman, kita lanjut lagi yuk mencari harta karunnya Bening. Ayo, let's go. Di mana? Wow, di situ ada apa teman-teman? Wow, coba lihat Bening. Kita menemukan apa itu Bening? Coba lihat. Kita menemukan panci teman-teman. Coba bawa sini ya, apa itunya yuk? Pancinya ya, bawa ke sini yuk. Ambil semua. Kita menemukan panci teman-teman. Wow, sama teflon. Keren sekali ya peralatan masaknya itu. Oh, ini sini, ini tutupnya. Salah itu. Ini ke sini teman-teman, dan ini sini tutupnya. Wow, keren sekali teman-teman pancinya. Kita menemukan berapa Bening itu pancinya itu? 1, 2, 3, 4. 4. Wow, kita menemukan 4 panci teman-teman. Peralatan masak. Wow, kita masukin yuk Bening ke dalam wadah. Terus Mama satu. Bening. Mama 1, bening 2. Bening 2. Awas jatuh. Masukin yuk, kita cari lagi yuk. Kemana sini Bening? Wow, di balik kursi ini ada apa teman-teman? Coba kita lihat. 1, 2, 3. Wow, ternyata banyak sekali makanan teman-teman. Yuk kita lihat. Kita menemukan buah apa ini Bening? Paprika. Iya, berwarna merah. Dan kita juga menemukan stroberi berwarna merah. Wow, segar sekali ya teman-teman stroberinya. Dan kita juga menemukan apa ini Bening? Burger. Wow, lezat sekali nih teman-teman burgernya. Yuk kita masukin ke dalam wadah. Kita juga menemukan kentang. Wow, kentangnya enak sekali teman-teman. Kalau
makan bersama dengan saus. Yuk kita masukin ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan ice cream. Wow, ice creamnya rasa vanila. Wow, lezat sekali ya teman-teman. Yuk kita masukin juga ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan pizza potong. Wow, pizza potongnya lezat sekali teman-teman. Wow, kita masukin juga ya ke dalam wadah. Jangan kayak gitu dong. Kita juga menemukan penampan. Wow, penampannya besar sekali, berwarna pink. Jangan tumpah ya, kita masukin juga teman-teman. Wow, kita udah dapat banyak nih teman-teman harta karunnya. Yuk kita cari lagi, siapa tahu masih ada teman-teman. Kemana ya? Wow, di sini teman-teman ada apa? Coba kita lihat. Kita menemukan spring bed. Wow, spring bednya berwarna pink. Kita masukin ke dalam wadah. Dan kita juga menemukan ini sendok untuk mengambil ice cream. Wow, keren ya. Kita masukin juga yuk ke dalam wadah. Kita juga menemukan mesin kasir. Aduh, bisa hidup ternyata teman-teman mesin kasirnya. Wow, keren sekali ya. Yuk teman-teman, kita masukin ke dalam wadah juga mesinnya. Enggak ada, ini satu, angka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Enggak ada. Yuk kita masukin yuk mesin kasirnya ke dalam wadah. Kita kumpulin jadi satu. Wow, nggak muat nih teman-teman. Wadahnya saking penuhnya harta karunnya. Yuk kita cari lagi. Yuk Bening, kita cari lagi. Aduh, Bening. Wah teman-teman, sepertinya harta karunnya udah habis nih. Oke, cukup sampai di sini dulu ya pencarian harta karun kita hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah, bye-bye. Bye-bye.